Rohingya नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, amiyo gom así. Ami onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátot ziín niki Mongdu mari Nakaka nga ziyán asé, yíanoré kobza goríbolla Mog bagir torfóttun kucíc gorédde híin odda ICC mabalar babote Bormar pablike hás gorí nizor faida niyalaibolla kucíc gorédde, ar tará Rohingya koumoré ódode zulumor tolat félai dibolla kucíc gorédde, inor babote hoiyum buli acá gorír. Aijja 3 tarík Disembor 2024. Ziín niki Mog bagi ókkol asé, itará Mongdor Nakaka nga basi asé de yíanoré kobza goríbolla goto hailla bínna lotiyóre kucíc goijjé, diyan foijjonto Bangham mari hámla goijjé, kintu military council or torfóttun wafes juab diyé, fissá giyé goi, ar fissá giyé de zaga híinor mari military council or torfóttun filin loi uçíyóre beca beci bom ókkol maranor zoriya Mog bagi ókkol beca beci moijjé ar zohóm ói hé duror lac feñçaiyóre dáiye goi. Baade bom mariyóre ziín military council asé, Nakaka hítarar héçe átiyar ókkol, baade hánar saman ókkol, endilla fodana loiyóre filingottún Nakaka nga mare lamai diyé buli hoiyóre yó endilla Mogor hóbor ókkolor mare lekédde héttun zana giyé. Foila military council e Mog bagire bom maijjé, bom mariyóre fisottún ziín saman ókkol asé, inore lamai diyé, ar Mog bagi Arkanor bútore beca beci moilleyó tará azadir hóab loiyóre Rohingya koumoré dó fúañti fúañti Arkanottún sák goríbolla kucíc gorér, ar ziínoré sák gorí nofaré ítarareyó zulum ottasari ókkol beca beci gorér, ar Búdidongor mare hár ekká de farar mare zai zaiyóre Mog bagiye gañçer, taráttu zaré andecá lager, ítare dóri dóri lizar goi, ar duniyaiye hóbor nofafan beca beci taktik ókkol estemal gorér, ar tarár kessú banaiya fula Mog bagir tabbe asé de, inore estemal gorí tará uggwá legitimate organization de yían sobut goríbolla kucíc gorér, ar tará goijjé de crime zedún asé, ín beggúnore ARSA, RSO, ARA ar military council or matár uore tuli di tará saf sutura kualaibolla Rohingyar tabbe ziín asé, inore estemal gorédde yíanore yó dahá za. Ar ziín niki Senior General Min Aung Hlaing or order loiyóre Arkanor mare Rohingya koumor uore genocide goijjé de yíanolla ICC r wokil ókkolor torfóttun Min Aung Hlaing or hélaf warrant bair goríbolla dorhás goijjé de híinor babote Bormar pablikore kessú endilla zanai dibolla dá, ar ziín niki NLD hókumotor beci support, strong hold asé de media, Irrawaddy News hoó de ibá ar Rohingya koumor sálhaça ducmon, ar NUG ye horai nofarer bar duniyar support faibolla Rohingya koumore hoór, Rohingya nam hoónor baade tarár torfóttun Rohingya lekédde, kintu yar age beggúne Bangali lekíyore Rohingya koumore Arkanottún saf goríbolla tará midiyar larái loi duniyar muúntu Rohingya koumor uore óiye de zulum híinore andárot félai dibolla buliyore kucíc goijjé de híba óilde Irrawaddy Media. Ehá inor nofa nuksan óibo ki hén goddé de gile, ICC ttu zodi warrant bair goredde óite gile, ICC r state member ziín asé, ICC member ziín asé, itarattún hámakai itare dóri diya foribo, ar hítare zaga dec híin ammare sófor bon ói zaibogói, ar Min Aung Hlaing ottún endilla beca beci dec ókkol ziín niki asé, sófor za bon ói zaibói goi, ar Asiyan dec mare hás goríyore ziyán niki Kembodiya asé. Asiyan decót dá Kembodiya ziyán niki asé, yián yó ICC kuthor kanunore sain goijjé de hísafe Kembodiya zaite dá Min Aung Hlaing ottún beca beci muckilati halot ói zaibói goi. Ar Min Aung Hlaing e ziín niki ítar cisbis ókkol asé, iín ó dec iíne seng gorí felaibó. Ar ítar ziín niki nisoy asé de, ítararó cisbis honókkada rakí diyó beca beci muckil óibo. Ar ziín niki diplomesi torika asé de, iín mariyó tará eddikka felai dibó Min Aung Hlaing ore zodi ana tin goríyore íte ziín niki kraim ókkol goijjé iín mari. Diplomesi torika loi te beggílattú nakamiyab óibo, oinno decór ziín niki foram ókkol asé, iín mariyó uthí muckilati halot loi samna gora foribó, saik beci goríbo, honókkada decót gile ítare dhoilla bodhoilla agottún aró dhabol goríyore saik goríbo, ar beggíne observe goríyore tákibo. Eha Min Aung Hlaing baade aró ziín niki ham ókkol goríbo, iínore saát doite gile tar kélaf endilla kraimor demonstration óiye de híba mari Min Aung Hlaing ore warrant bair gorí faijjé héen goddé gile oinno sai óuzu ziín asé ítarariyó ar Rohingya koumor dilor bútore abas mutabek NLD hókumotor ziín niki asé, iín ó kintu NUG iínore basaibolla sar ziín niki midiyar through héndilla goríyore kucíc gorédde híba mare. Ar tará zibá niki hoóil de yar age ARSA Arkanor jenosaidor zimmadar, hítara zoriya operation militariye goijjé de, eén hoiyóre zibá niki Aung San Suu Kyi asé, íbaye The Hague or mazé zai, ICJ court or judge ókkolor muúntu hoóil de, yíanoreyó kamiyab goríbolla Bormar public ar NUG ar átiyar dóijje de faári beggíline kucíc ókkol gorédde yíanoreyó dahá za. Ar ziín niki Bormar senior ókkol asé de, ítarar Min Aung Hlaing ore zodi arrest goríbar warrant bair gorí faijjé eén goddé gile oinno ziín niki asé, ítarar kélaf ó warrant bair goríbar rasta beca beci asé. Ar Rohingya koumor uore iínor nofa nuksan óibo de ki yíanore saát doite gile Rohingya koume hás goríyore insaf sar, ar ekkán insaf sar de sar, hók sar, nizor zominore wafes sar, iín faibar rasta. Zomin faiti kún diya fore, lou diya fore, mukabela goríyore, héndilla goríyore zomin fade, kuçe giyaiye bisar goríyore honottor mare di no fare de yíanolla buliyore duniyaiye bos ítara komzur, ítara muckilati halotor mare samna gora fore, zulum hádde uggúa koum, ítarar uore goijjé de crime hínor kélaf añárar torfóttun action lowa zaibo. Eén hoiyóre beddur gorí faribó de, kintu Rohingya koume beci dhoóñr acá yó gorí no faribó de, kiyólla hoilé Min Aung Hlaing or kélaf arrest warrant bair gorí fare ne no fare, yíano biccác nái. Kiyólla Cina, Russia ziín asé, ítara uggúa veto wala dec, ere tará yó théngola di fori táikke. Eha ziín niki ar warrant bair goríleyó Rohingya koum hodin Bormar bútore táki faittí dhoóñr muckil asé. Kiyólla hoilé Bormaye saádde ziín niki Rohingya asé, ítara Bangali ókkol, ítara bidecót tákok, decór bútore no aiyók. Kintu ítara nam bisiyóre tarár zibá niki dhol óiyer, moksód diyóre gorér, íba fura óibolla, dhimokiresi wafes aníbolla. Éçe bútore tarár ziín niki membar ókkol asé, NUG r hás gorí membar ókkol asé de hítara dá kessú Rohingyar activist ókkole, zibá niki ARSA r leader, ARSA r commander in chief Hafez Ataullah hóde ibáreyó ICC ttún warrant bair goríbolla endilla dorhás gorér buli hoi Irrawaddy News or mazé leikké de yíanoreyó dahá giyé. Há, ARSA r nam ICC court or case or mare aiccé de ói. Zibá niki case file goríbar time or mare, zibá ICC r chief prosecutor Fatou Bensouda hóde ibár torfóttun case or report niyalonor mare endilla dorhás goijjé de héçe, ói añára zana así, 2016 mare ARSA r hamlar zoriya 80,000 foijjonto Rohingya Bangladecót fara giyé goi. ARSA ye zettót hamla goijjé, military torfóttun clearance operation cúru goijjé, Mokodda military miliyóre. Yíanor zoriya 80 házaror uore foijjonto Ruáingga Bangladecót fara giyé goi. Baade híbar sáñte sáñte 2017 mare ódode ARSA ye ekku fúañti de niki military councilor gáñthi ókkolor mare hámla goijjé de yíanor zoriya 7 lakor uore foijjonto Ruáingga ókkolore Bangladecót dáiboilla mojbur gorí félaiyé de híin óilde Bormar military ar Ruáingga baade oinno zati beggín military loi miliyóre goijjé enkoi héndilla sobut asé de. Arekbar arekkán ziyán asé, híyan óilde Tulatulir mare, Mongdur uttore Tulatulir mabala híyanor mare Hindu 99 zon kotol gorí félaiyé. Eén hoiyóre ARSAr baza diyóre endilla yó goijjé, kintu añárar riport mutabek Tulatulir mare iín Mogor fuainde muk bandi endilla Hindu ókkolore kotol gorí félaiyé, ziín niki Mogor fuain Ruáingga hotá zane, itarare estemal goríyóre. Híin ódode Hindu ókkole boyan diya mutabek fact finding mission or torfottún riport zibá niyalaiyé, íba mutabek tarar torfottún endilla boyan goijjé. Kintu ARSAr lidarore warrant bair goríbolla endilla dorhas no gore. Kintu ói ARSAr torfottún crime óiye Tulatuli Mongdur uttore 99 zon pablikore kotole am goijjé. Eén hoiyóre Fatou Bensouda torfottún endilla riport or mare ICC ziín niki submit goijjé, híba mutabek óiye. Há, sóiyi insaf, sóiyi torika mutabek, sóiyi rasta mutabek, thaimor uore ódde óito gile, Bormaiyó zodi endilla ICC court or member ói zagói de óito gile, ICC ye fully independently Bormar mare zaiyóre saik gorí faribó, héçe bútore zen tara zimmadar, crime or zimmadar, ar uksaiyé de, ar héndilla bol diyé de, ar fozat baribolla buliyóre, fisóttu táiyóre, oindora diyé de, petrol maijjé de, endilla iínore dórit fare, ar main actor ziín asé, iínore yó sáza dit fare, zendilla Folostinor mabolar babote Israilor usol tokka zimmadar odda, Hamasor usol tokka zimmadarore zendilla warrant bair goijjé, héndilla óit fare, ossó zodi Borma hódiyan ICC court or member óito buli. Ya ICC ye fully investigation gorí no farer. Bos bana Bangladecor mare bola zuri fargara diyé de ICC r member ekkán decor uore nuksan óiye de yíanor uore be itara saik goredde. Eha mesal torore ehón decor bútore ze niki regional dec ókkol asé, itara dhoóñr dhoóñr hodún pulic ókkol Bormar la buliyóre, itara hás goríyóre China, Russia ziín asé, itara military lagatar endilla support goríbar rasta asé ze dahá zar kiyólla, itara dunúzon ICC r member no. Ar China adda Bormar sodori zibá niki asé, CMEC zibá niki asé, ibáre mozbut rakíbolla, baade BRI project zibá niki asé, ibáre yó salu rakíbolla, baade ze niki endilla beca beci Chinar project ókkol asé de iínore ziyata rakíbolla buliyóre Chinaye yó zikká no sole ikká théng dile yó fare, héen hoiyóre yó cántir ikká zaile zait fare, héen hoiyóre yó hoór. Baade ASEAN dec ziín asé, itarar torfottún éçe bútore yó honókkada interfere gorit fare, ar milmilatiyóre abas ek abas loi ham goródde óite gile faida niyolit fare, kintu tarar dormiyanir mare milmilati nai. Yalla hoile Indiyar ziín niki sodorir nozoriya asé, iínore laga foredde óite gile zikká zite ikká mare duniyar pressure zoriya tara manile manit fare, kintu Thailand o diyan niki asé, itara decor bútoror mamela buli hoiyóre, decor bútore zodi cánti lagedde óite gile Min Aung Hlaing ore dóra diya foribo, héen hoiyóre yó tara endilla gorit fare. Baade Bangladece saádde óite gile hítara añára rahám goríyore, añára ekká itarare ekká mehénnot goríyore, modot gorí zaiye na, héen hoiyóre Bangladece gorí théndila gorí fare. Kintu ASEAN dec ókkolor dormiyanir mare tara nozoriya zibá niki asé, juab zibá niki asé, action luwa zibá niki asé, ibá forok forok óit fare. Ar ze niki Bormar bútoror tholeye goredde hítaralla ekkada General hísafe dhoóñr rasta bonibó, kiyólla hoilé ek lombor mare tará duniyar muúntu sóiyi uggúa legitimate de híyan sóbut goríbolla buliyóre, ítarar ziyán niki image asé, yíanoré control rakíbolla, ítara sáf sutura de yían daháibolla buliyóre, ziín niki duniyar organization ókkol, NGO ókkol, duniyar óuzu ókkol asé de ítararé héndilla taráttun thaime thaime malumat diya foribó, ar ítara bekanuni noó de híyan. Tará kanun mutabek gorédde nizor hókolla de yían. Dui lombor mare, ziín niki diplomacy torika ziín niki asé, iínoré taalukat cúndor gorí raká foredde óite gile, diplomacy torika ziín niki asé, iíno torki óit fare, ziín niki international community asé, ítara military counciloré aró saf dibolla buliyóre héndilla dorhás gorí fare. Ar baáre héndilla group ókkol bonibó, zendilla insáni hókolla ham gorédde NGO ókkol, democracy lla lorasára gorédde NGO ókkol, baade ítara héndilla uggúa alliance gorí fare, mamala yíanoré hál goríbolla. Ar sair lombor mare, military r bútore tará tará héndilla forok óit fare, fózzat óit fare, kiyólla hoilé, ziín niki military council or dhoóñr zimmadar ókkol asé de ítara nize seat yían hásil goríbolla, yáto tui duniyar muúntu cúndor gorí lobby gorí no faros, tui decóre cáddi no faros, en hoiyóre tarár bútore yó fózzat óiyore, héndilla duniyar pressure dóriyore Min Aung Hlaing ore gosái dit fare, en hoiyóre yó héndilla yó hoó. Ehá ziín niki fottí uggúa NGO baade organization tholoiye gorédde ítara beggúnolla buliyóre nizoré nize hefazot goríbolla adda ar muúntu nezam ókkol gorá foredde héçe ódde gile duniyar torfóttun ICC ye zodi ítar kélaf warrant bair goijjé héen hoódde gile, átiyar dóijje de party híinor kélaf ó héndilla saik goríbo, híinottúno alok goríyore táka foribó, nizor bútore sáf sutura táka foribó. Foila sáator mare átiyar dóijje de party híinottún ziín niki kanunor expert ókkol asé, ítarar loi thaime thaime mocuwara gorá foribó. Hondilla hoilé duniyar kanunoré maner ne no maner, ar híinor sikenca ókkol hondilla, iínor baabode thaime thaime tarattún mocuwara gorá foribó. Dusára nombor mare tará ziín niki ham ókkol gorér, iínoré meeting hísabe, documentary hísabe beggúne zani fare de héndilla kúla hala goríyore raká foribó. Ar zimmadari lode híanoré yó daháibolla buliyóre nizor gurúfor bútore ziín niki ham ókkol goré ar fáisala ókkol goré, iínoré sáf goríyore duniyar muúntu ar pablikor muúntu daháiyore raká foribó. Baade ar kessú ham taráttun study gorá foribó, forá foribó, cíka foribó de híin óilde duniyar kanunor dibá niki hána finar modotor kanun asé, ar insánor hókor kanunor asé de híbaré maner de no maner, ar híba báñga ónne noór, iínor baabode taráttun study goríyore cíka cíki gorí beggúnoré zanai doonnán zoruri. Kiyólla hoilé duniyar kanun báñgi héen goillé ICC ye dóribo. Baade ziín niki public relationship asé, iínor ekkán alok goríyore mozbutir sáte raká foribó de híanor mare, ziín niki golot information ókkol asé, iínoré sáf sutura gorí juab dibolla buliyóre mozbutir sáte public loi taalukat rakíbar entezamiyot gorá foribó. Ar duniyar ziín niki organization ókkol asé, itarar loi yó milmilat nitti raká foribó, kiyólla hoilé kanuni uggúa organization de híanoré duniyar muúntu sabut goríbolla buliyóre ziín niki moksod ar ham fáisala ókkol asé de híinoré duniyar organizationoré añára yiánolla gorídde, iín gorídde, iínolla faibolla kucíc gorídde, eén hoiyóre duniyaré dahá foribó buli hoiyóre yó héndilla yó asé. Kiyólla hoilé duniyar muúntu support faa foribó de gile organization íbattú nize ham gorédde tor torika publicolla hoddúr faida óibo de iínor baabode dahá foribó. Baade beggúnor torfóttun uggúa milmilat gorá foribó hoódde gile, yáni tará legitimate de yían diya sáf gorí daháibolla beggúne mili zuliyóre kucíc gorí héndilla ek zuban, ek abas, ek niyot híanor babote raká foribó. Ar ziín niki golot information ókkol asé, iínoré sáf gorá foredde óite gile, ziín niki golot information ókkol asé, híinoré diyan diyóre, endilla saiyóre golot híinoré sáf sutura goríbolla duniyar muúntu endilla hé hono hon action loiyóre za foribó. Ar deri foijjonto thifa foredde óite gile, ze niki nozoriya da baade dil mozbutir sáte bordac gorí fare de, héndilla rasta loiyóre lorasora ziín asé híinore nozoriya da baade moksód ziín asé iínor uore ham gora foribó. Yáni beggúne tíaiyé de azadilla, dimokresilla, federal dimokresi dec banaibólla, military kaunsilore hótom goríbolla diba niki asé, ibár uore ham gora foribó, pablikor administration nizor faida iín félai diya foribó. Baade ze niki biccác asé, iíno foida gora foribó, ziín organization ókkol asé, itarattún pablikor loiyóre biccác foida gora foribó, itara kiyólla gorédde, pablikor uore zulum no ówa foribó, endilla hodún ham asé. Há, muúntu gora foribó de ham óilde, ICC torfóttun ze niki demand goríbo híinor uzu muúmikká zaibolla buliyóre, héndilla ICC e gorédde hían ahéri faisala hoódde no, nizottú yó ham bicí asé. Hétolla ful nozoriya hér dileyó no faribó. Ehá, ICC torfóttun endilla geopolitical mutabek hálot ókkolore hál goríbolla buliyóre, tarár moksódore daháibolla, Israilore da ze niki Hamasor lidar ókkolore dóri felaiyé de endilla, kintu dórileyó, dóribolla order dileyó, taráre aijjó dóri faijjé de nái. Endilla senior general Min Aung Hlaing or hélaf warrant bair goilleyó dóri faribár endilla rasta nái, kintu átiyar dóijje de faáti ókkole moka faiyé de dóri dóri gosái dile yíaiyó faribó. Baade ze niki decítta ókkol asé, hítara beggúne milmilator sáte muúmikká gorí faribó de ham ar moksód ze niki asé, iínore imandarir sáte goríbolla buliyóre dorhás goijjé. Ar héndilla mamela híinore ze niki átiyar dóijje de faáti ókkol tinnúa loiyóre NUG e welcome goijjé de héndilla yó dahá giyé. Zendilla niki NUG, baade KNU, KN Amyoda Asiyaiyum, baade KN Amyoda Dodeye Party, KNPP, baade Chin Amyoda TU, CNF. Kintu héçe bútore Mog bagi cámil no de kiyólla hoilé Mog bagittún Rohingya koumore hótom goríbolla ar second genocide goríbar moksód asé de hísabe taráre edda dóribolla Rohingya koumor youth ókkolor torfóttun dorhás gorér, kintu Mog bagiye híinor uzu diyan no di tarár crime ziba niki, goddari ziba niki, bol ziba niki asé, ibare daháibolla kucíc gorédde, yíanor yó dahá asé. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar mutu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.